Sitame ilitum langdam sinang, 2013 aningkan Karbi Anglong ta hemprek nangji, Telangana aphan hemprek pidetlo pen Karbi arat chingrumlo. Karbi arat chingrumsi halabangso ahut itum kengkam isivet, isi angtong isivet pen itum hemprek hangnang pusi halabangso ahut Joint Action Committee for Autonomous State, JACAS pu amahang patheklo. JACAS amahang patheklo, halabangso 2013 July Revolution ahut la-ansi ilitum a-movement kangtanglo, Central Government pensi itum aphan talks pen nangkehang, batai thomlo Central Government along talk kedam. Tebon sitame akechokche ke ilitum methang alongsi do. Halabangso 2013 July Revolution ahut JACAS amahang thekdet, JACAS pen batai thom tripartite talk damdet tame, itum Karbi akhei, itum akhei atum kachinghon pangthek chepaklangthek the amatsi puthot UMAS nipai amahang theklo. UMAS ke komatlo pulotangte, UMAS ta isi hemprek kehang asong. Ante kopi apotsi halabangso 2013 ahut UMAS pen JACAS atum isivet do thekthedet? Halabangso ahut ilitum UMAS amahang pathekthe ra, JACAS along le itum ipengvet, isivet, kengkam isivet, kam klemde pini arni 2013-14 ahutsi itum isi accord, mesen accord si toklongji pusi matha. Bonta me 2013 ahut ta la-an sose a-movement kangtang dolo, ilitum Karbi akhei atum paphlutdun. Lasi aphong aphong kepaphlut, ilitum imek hini pen chetheklongbomlo, lasi non apor ke paphuk nangnelo. La non itum Karbi Lo Charli Asong pen le chesong chot pu alam kali, kadokave asong tame dak nangchepatedun me, nangdun me, nangsupport dun me. Itum det apharman si itum chesongji aphan kali. Lasi abidi ke itum aphong aphong kachesong tame, kengkam isivet chejor nang, kengkam isivet pen kam klem nang, itum aphong aphong tame itum hang taramlo. 2013 ahut ta hanglo.